Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Nagaland Mega Entertainment, Task Force for Music and Arts aru Imperial Coaching Center pra milai kena traffic aru home guards ke tai khan laga bhal kam city te kuri dia karne khushi janai dibole refreshment dishe. Etu program tu Mega Entertainment laga General Secretary Vezo pra prarthana kuri kena Jail Colony pra shuru kurishe. Program flag off kuria tu guest of honor Kekresazo Solo, Imperial Coaching Center laga entrepreneur proprietor aru Nagaland Mega Entertainment laga advisor pra kurishe aru program tu High School Junction pra khotom kurishe. Anato Sema, Imperial Coaching Center laga marketing head pra Mega Entertainment ke enika charitable initiative loi kena ahia dia karne khushi janai dishe aru guest of honor laga side pra bi modot dibo koi kena assure kurishe. Program khotom hoi kena Hornbill TV logote kotha kuria homoi Sema pra koa tu tai khan tu traffic aru home guards milai kena 30 personnel logote pungchi kena refreshments dishe kurishe. Traffic aru home guards khan tu enika bhal kam dikhai kena organizers ke appreciate kurishe.